A hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Ka innchungnu Siamte kha thawngṭha bia ka van kal ta phot lai i thawngṭha bia ka chim dih hnu tu ah khan hla na van kan sak piak nak lai ka van in nawl duh. Le nan sinah thawngṭha pakhat van chim ka duhmi cu kei hi caan zoh bu tein thawngṭha a chimtu ka si ruangah khan tunai i nubu chairman nih a van ka forhmi zong kha kai lak hrimhrim lai lo ti zong kha van in chimh hna kan duhmi hna si. Le Korea ram mi um. Mah cucu nu a simi paohpaoh kha dir u law dir rih hlah u mu, dir u law ka ti khi nan dir te lai. Nan dir lai i zeithla tuah u ti ka duhmi cu pa a simi paohpaoh kha zoh u. A si khawh cun nan pasal le deuh kha zoh u. Cucun nan pasal le pasal nei rih lomi nan um a si ahcun nan zoh duhmi paoh zoh u. Cu dih ahcun zapei benghnak second 30 hngak tlawm lo. Kan bengh pah tikah kan thinlung ah chio si ti ka duhmi cu kan in upat hna, kan i lawm, Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh ti khi kan thinlung ah biatak tein chia in chim hna usih ti kha van in sawm kan duhmi hna si. Kan tuah kho hnga maw? Van dir hna usih nu papoh. Kha one two three zapei bengh piak hna usih. Kan i lawm tuk hringhran nan ṭhu kho. Tutan ah lunglawmhnak bia ka chim hlan ah ngaihthiam halnak te van tuah ka duhmi cu Siama Dawt Hniang hi si. Zan hnih zan thum chung hnahnawhnak ka rak pek hi kai thei bak lo. Tunai Fathers pawl laksawng nan pek hna i nan dirter hna zongah khan dirter a ka philh. Kai tel ve maw ka ti le nai tel ko rua ka ti. Le tunai zong kha telephone a thlak hoi. Cu ruangah cun a sinah ngaihthiam van hal ka duhmi khi si. Kai tim bak lo kha ti khan nangmah buai te na rak buaimi kha ka lung a ṭha lo ti kha van chim ka duh. Cucun tu ni ah khan Pi Mang Chin Ṭial zong kha nithum nili chung na rak buai vemi kan hmuh tikah khan kan theihthiam ngai, kan ruat thiam ngai. Kha pawl kha a kan nuamhtertu a si ko. A zei lomi a lo ngai ṭung ahcun a zei taktakmi hna he caan kan hmanṭi caah hin kai lawm tuk ti kha van chim ta ka duhmi a si. CMC Khrihfabu chairman a simi Pu Ṭha Pheng Kam, cucun secretary simi Pu Biak Hu Lian, cucun tukhal rian a kan tlaihpiaktu, hika kan hruaitu kan hotu kan church pastor cungah kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh. EC nan dihlak cung zongah kan i lawm i chungtel nan dihlak cung zongah kan i lawm ti kha van chim hmasa ka duhmi a si. Church chairman le bang hi cu ka pu Pu Tin Cung he hawikom kawifa bak kan si tiah ka chimh. Cu ahcun ka lau rih lo. Pahnihnak a van chimmi cu bawi sin zong ai tel a ti i ka lau ngai. Zeicahtiah cun cu hna pathum an i komh ahcun zeitluk kha bawi dah an rak si lai ti kha ka van tuak khawh ciami kha a si. Le Baibal ca nih a kan chimhmi cu Pathian bia hi a lak in a kir lo i an nung a ti. Thil a tuah kho i a active, Mirang holh ahcun a active i powerful a si ti. Tuchun ni ah kan chiat chairman hi ka chiat chairman a tuan. Ka pu Tin Cung cu Rangoon kan chiat ah chiat chairman a tuan. Pu Bawi Sing cu America chiat chairman a tuan. Pathian bia a mak tukmi cu a nung mi a thleng khotu le mi a remh khotu si. Kan Pathian a min thangthat mun ko seh. Tu ni i Father's Day i ka chim dingmi thawngtha bia zong nih hin na sinah rian a tuan hrimhrim ko lai ti kha van chim ka duhmi a si. Korea ram ah voi tampi kan ra i miphun hawi nan sinah caan kan hman bal lo tikah ngaihthiam kan in hal hna, kanmah zong kan lung ah a nuam lo tiah kan ruat i tutan nan sin i caan kan hman khawh tikah hin. Lunglawmhnak kanmah kan ngei deuh. Nan sinah rat ṭhan kan duh. Atu October thla zongah hika Billion Soul Harvest le World Evangelical Alliance ah conference ah ra ṭhan ding ka si i ka rak in booking cia hna keimah lei in. Nan sin i umṭi tlonlen ṭi hi a nuam tuk tiah ka ruahmi a si. Citizen timi cu khoika paoh ah kan i thim khawh, kan sok khawh. Citizen timi cu America zong khi a lam a um ahcun kan sok khawh. Natein Bawipa nih sok bak lo in a kan chiahnak cu miphun a si. Cucu miphun khat kan sinak khi sok a hau lomi miphun in ka chuak ti zong hi a ngah lomi a si. Hika hin miphun a chuak duhmi hna nan um ma? Chuak len duh hna hmanh ulaw a ngah lo. Cucu hmun khat i Pathian nih a kan chiahnak a si. U le nau hna veidah van chap ka duh ti si ahcun vanram kan timi khi ram pawl kainak ding a si lo. Miphun pawl kainak ding a si. Vanram ah khin USA, Canada tiin kan kai hna lai lo. Bible ca nih Biathlam nih zeidah a chim ti si ahcun holh phun zakip le miphun phun zakip kha van ah a kai dingmi kan si. All nation ti si le nation timi cu country si lo, miphun kha a si, cucu kan kai dingmi a si. Cu ruangah miphun hawi hna sin i tlon, miphun hawi hna sin i um hi kan caah thluachuah tuk a si ve ti kha van chim ka duhmi a si. Zahan ah bulletin ka zoh i nan cheura cheukhat timhmi le mission rian nan ṭuanmi le rian nan ṭuan khawhmi ka zoh tikah nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Khrihfabu timi hi biakinn a si lo. Khrihfabu timi taktak cu nangmah le keimah hmunkhat te i kan lenṭi, kan umṭi i Bawipa sunparnak ding ca i rian kan ṭuan khawhmi a si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cu ruangah atu ah nan van umṭi hna i Pathian rian nan ṭuan khawhmi hi thluachuah tuk a si ti kha van chim ka duh. Tuni ah hika CMC biakinn ka dir tik i a ka soktertu pawl a um. Pakhatnak ah kan pastor nih hin ka kum a theih. Kan i ṭhi maw ka ti, keimah hngak in kum hnih kum thum na ngakchia a ka ti. Ka kum a theih tikah a ka sok, ka lau ngai. Pastor pa nih a ka khir ti kai theih i hi bantuk hawikom ṭha ka neih caah kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Nu le tampi nih thazaang peknak bia nan ka chimhmi ka ngaih khawh caah kai lawm tuk i thla a kan campiaktu zong nan cungah kai lawm ti kha van chim ka duh. Tutan i Korea kan ratnak a chan cu Asia Evangelical Alliance timi hi vawleicung Khrihfabu i ṭhithruainak i a lian cemmi a changtu a si. World Evangelical Alliance. Cu ahcun Asia ram aiawh in minung 11 hruaitu thim a si i Kawlram aiawh si loin Asia ram dihlak aiawh in 11 kha thim ding a si i thla ka cam balmi zong si lo, kai timhmi zong si lo, kai zuammi zong a si lo. Bawipa nih a caan a za a ti i Asia aiawhtu ding Khrihfa hruaitu 11 thimmi ah ka tlin ve caah tutan ah Asian Evangelical Alliance Executive Council meeting ah ka van ra. Bawipa nih a ka chap rihmi cu khawmpi hi bantuk tuah tik poah ah Kawlram hi cu ṭhutdenh zong a hnu deuh ah a tomi kan si tawn ko nain tutan ahcun Executive Council ah thawngṭha bia zong chim dingin caan pek ka si i kan hruaitu pa nih Zoom in thawngṭha bia chim dingin caan pek a ka timh i a ka komh lio ah a ka halmi cu Asia caah chunmang na nei maw timi kha a ka hal. Cu nih cun khua tampi a ka ruahter. Asia caah chunmang na nei maw timi kha an qualification si. Thawngṭha chimtu ah sawm kan in duh i Asia ram hruaitu Khrihfa evangelical hruaitu tampi sinah na bia a kal lai i Asia caah chunmang na nei maw ti kha a si. U le nau hna ka lehmi cu Asia caah si loin vulei caah chunmang ka nei ka ti. Khoikai dah kai copy ti si ahcun minak pawl kan bawlung chuih ding i kan sawmmi hna kha kai copy pah. Minak pawl bawlung chuih dingin kan auh tawn hna ah khin zeidah na lawh lai kan van ti ah khin nan ka auh bak ahcun Chinland FC is sure champion ti hi an kan ti lengmang. Thla thum hrawng ah an thiam lo kan hmuh le kan phuah ṭhan lengmang hna. Chim duhmi cu a caan ahcun kha bantuk ralṭhatnak zong kha hau ko rua tiah ka ruat i taktak tein Pathian nih chunmang vawlei ca zongah a kan pek ko ti kha ka chimmi a si. Tutan ah an sinah caan ka hmang kho i thawngṭha bia chimnak zong ka hmang i Pathian sinah kai lawm hringhran. Zeicahtiah na thawngṭha bia nih kan ram ah thil tampi ṭhanchonak a kan pek lai tiah kan ruah timi zong ka hmuh tikah kai lawm ti kha van chim ka duh. Chinmi hi Khrihfa kan simi hi accident a si bal lai. Pathian nih ai thim bakmi Israel hmanh khi kanmah tluk in Khrihfa an tam lo. Zumtu an tam lo. Kannih cu zakhat ah 98 percentage miphunpi huap in zumtu kan simi hi u le nau hna mah hi Pathian vel Chinmi nih a lian cem kan hmuhmi si. Kan Pathian a min thangthat um ko seh. Cu a kan aumi Pathian nih cun timhmi a kan neihpiak. Cu a kan timhpiakmi ah cun ralṭha tein kal kan hau. Ralchiatnak kan kaltak a hau. Ralṭhatnak tu kha kan thisen ah kan rawn a hau. Mah cucu hmailei kal kan hauhnak a si. Hika ummi zong hi kan background ai khat cio lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih theihmi miphun kan si ti hi na ralṭhatnak si ve ko seh ti hi tuni ah van in sawm kan duhmi hna a si. Pathian nih theihmi minung le khamhmi minung le a mit le a hna a chiahnak miphun si hi vulei cungah thluachuah kan hmuh cemmi a si ko ti kha nan sinah van chim ka duh. Lunglawmhnak van chim ka duh rihmi cu Chinland Foundation timi kan dirhmi ah a rak i teltu mihar bawmhnak le rianṭuannak ah ai teltu tampi hika hin nan um i nan sin zongah lunglawmhnak van chim ka duh. Zeicahdah mah cucu kan tuah ti si ahcun ka duh cemmi cu mah hihi si. Chinmi timi hi Pathian nih a kan cawi bak ti u, a kan auh bak ti u, thluachuah a kan pek bak ti u, lungtang lam um lonak hmanh in hi dirhmun ah hin a kan cawisan ti u. Cu kan sinak Pathian ziaza cu kanmah ca lawngah um ding a si lo. Miphun kip nih an theih ding si. Cu ruangah cun Chinland Foundation timi cu zeidah si ti si ahcun Kawlrampi huap in Chinmi nih rawl kan in pek hna, Chinmi nih rawl kan in cheuh hna, Chinmi nih kan in bawmh hna timi kha tampi lang seh ti kha ka duhmi a si. Japan pawl khi an ethic a mak tukmi si. Pupa hna in a rami an ziaza neihmi khi a mak tuk. Ka hin PowerPoint van in piah hna awk a ṭhat lo ruangah nizan i ka Facebook i ka zohmi pakhat a ka lauter tukmi cu Nakashima le Hiroshima bom an thlak lio i Japan pate nih a nau pate a ruak ai puak liomi hmanthlak kha bia tampi a ka ruah. A nau pate a thimi cu mei khangh dingin a hngak i ngakchia kum ruk sarih te nih cun a nau ai puakmi cu nih zeidah a langh? Japan ralṭhatnak, Japan lunghahnak, Japan mi an sinak le ṭau-in an lak ngamnak pawl kha a langhter dih. Cucu America hmanthlak thiamtu pa nih a thlakmi tamaingwin hmanthlak a si. Japan cu nu le pa upat, pi le pu upat, ethic mi bawmh a ṭha tuk natein duty ah ka ba sit ah ral an tuknak ruangah Japan timi van hmuh bak cun zeitindah kan ruah? Mi a beng dingmi, mi a tlai dingmi, mi a that dingmi tiah khin hmuh a si. Cu ruangah Japan nih zeidah a tuah? Foundation phunphun a tuah i mi kip ram kip ah mi a bawm. Amah i a thik kha a zuar ṭhan. Kan sinak taktak cu hihi si ti kha a langhtermi a si. Chinmi nih ral kan tu raih caah a si. Chinmi nih biaknak kan ngei, Pathian nih a kan dawt caah a si. Chinmi nih tuahmi tampi kan nei ko lai. Sihmanhsehlaw mi nih an kan hmuh tikah Chin timi zeitindah an kan hmuh? Pathian a theimi miphun hi zeitindah an kan hmuh ti kha is a big question a si. Cu ruangah cun Chinmi an kan hmuh tikah hin biaknak ah mi thleidannak a hmangmi ah rak kan hmu hna hlah seh. Amen. Chinmi an kan hmuh tikah hin one way lawng bak i a kalmi ah rak kan hmu hna hlah seh. Kan pi pupa nih an rak kan chiahtakmi kha kha si lo. Pathian nih a kan auh chan kha kha a si lo. Cu ruangah cun atu ah Kawlram ah lihnin in siseh zei bantuk harnak um tik paoh ah Chinland Food Package, Chinland Foundation, Chinland nih rianṭuannak tiah miphun kip sinah Pathian dawtnak le Chinmi kan sinak kha biatak tein langhter kan tuah cuahmah mi cungah ai teltu ka hin nan min ka chim khawh lomi tampi nan um tikah nan sin zongah lunglawmhnak van chim ka duhmi a si. Kan caan tlawmte lawng um cang. Pathian bia van chim ka duh. Tuni ah Pathian bia ka chim dingmi hi kaupi a si. Nan sinah hin Pathian bia zong a phunphun zong chim ding tam tuk ka ngei. Natein thawngṭha chimtu hi Bible sianginn kan kai lio ah kan i cawnmi cu homiletics si. Zeitindah thawngṭha na chim lai? Thawngṭha na chim dingmi a hmasa cem cu chim na duhmi vialte kha na minus thluahmah lai i chim a herhmi lawng kha na chim lai. Caan an in pekmi chungah na chim lai ti kha a si i Thlarau Thianghlim kan timi zong hi Bible ca nih zeidah a chim ti si ahcun sika na nei a fim a ti ruangah amah le caan chung te ah atu ah thawngṭha bia zong van chim ka duh. Tuchun i ka chim dingmi thawngṭha bia hi a simple tuk, very simple si, na theih zungzalmi a si. Kan nubu chairman zong nih tunai ah a relmi a si. Nu le pa upat u timi hi Pathian nih a duhmi a si ti te kha si ko. A simple tuk. Natein na sin i van ratpi ka duh ning tu hi cu na ruah tawn ning a si lo deuhmi zong in ka van ratpi men lai. Nu le pa va upat u timi hi Pathian nih a duh cemmi a si ti kha tlangtar ah nan sinah van chim ka duh. Tlangtar lakah cun a phi a chuak bakmi tlangtar a si. Khatilo khan cun zeitik hmanh in tlangtar awk zong a ṭhat lo ruangah mah kha van chim ka duh. Bible ca van relṭi ka duh i cucu nan umnak hmun cio khan hika PowerPoint hi zoh in relṭi dingin ka van in sawm hna. Exodus pakul 12 kan relṭi hna lai. Nan nu le nan pa kha upat hna u. Cuti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih aan pekmi hna ram ah hin saupi nan um lai. Mathai paruk pakua kan rel ṭhan hna lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min thangṭhat upat si ko seh. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thluachuahnak rak kan pekpiak ko seh. Hi kan relmi hi na nu le na pa va upat ti si. Biahalnak tuah kaan duh hna. Nan biahalnak zong a si ṭheo lai tiah ka ruat. Bible ca nih na nu le na pa va upat a kan timi hi ka pa hi upat tlak lo minung si selaw teh ka upat lai maw? Ka pa hi thangṭhat tlak lo minung si selaw teh ka thangṭhat lai maw? Thawngṭha chimtu mino pakhat nih ka sin i a ka chimhmi cu a min ka chim lai lo. Saya a ka ti hawi. Father's Day ah thawngṭha chim ka duh lo a ti. Cu ruangah thawngṭha chim Father Day i an ka pek paoh ah ka hrial a ti. Zeicaah? A pa hngak i misual a hmu bal lo. A hmet tein a nu a veltu pa, amah a veltu pa, a hmet tein ṭhatlonak vialte a tuahmi kha a hmuh lengmang tikah Father's Day ah hin kei nih cun thawngṭha chim ding ka nei lo ti. Thawngṭha ka chim ah ka lung a fak ka ti. Tuchun ni ah Father's Day kan hman ṭi tikah hin pa timi hi na nunnak ah zei bantuk cio in dah a um timi kha ka thei kho lo nain kan Bible ca hi ai palh bal lo ti hi van chim ka duhmi a si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Kan Bible ca nih zeidah a chim ti si ahcun Father's Day timi pa upat u a ti tik paoh ah hin timhmi a nei. Cucu zeidah a timh ti si ahcun vulei in na nu le na pa lawng kha zatter loin vancung ah pa na nei ti kha theihter aan duhmi si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Cu ruangah cun kan Bible caah hin dawh tuk in Pathian nih a chiahmi hi Paul nih a pemh tuk tikah tihin a chim. Zeitindah a chim kan rel ṭi hna lai. Van rel ti hna man usih. Efesa 6, 2 le 3. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cuti na tuah ahcun caan a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah chap chin a si. Nawlbia hmasa bik timi khi van zoh law nawlbia kha pahra a si. Panga hi Pathian kong a si i minung nih kan tuah dingmi kong ah a hmasa bik cu zeidah si ti si ahcun na nu le na pa na upat lai ti kha a si ko. Cu ruangah biahalnak na neihmi kha ka pa hi upat tlak a si lo zongah ka upat lai maw? Yes, na upat lai. Cucu Pathian bia a si. Na nu hi upat tlak bak a si lo. Tuchun ni ah hika Korea CMC Khrihfabu lawng si lo online a ngaimi papoh na thinlung ah cu biahalnak um a si ahcun hika hin Bible ca in kan leh hman lai. Na nu kha zeitluk upat awk tlak a si lo zongah na upat lai. Na nu le na pa upat kha Pathian nih option aan pekmi si lo. Comment aan pekmi a si. Na tuah hrimhrim lai aan timi a si. Cuti na tuah khawh a si ahcun Pathian ai lawm i Pathian nih a duhmi step a hmaan i nangmah caah khan thluachuah hram ai thawknak si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. U le nau hna, nang le kei nih kan nu le kan pa kan upatnak ding cu thluachuah kan duh ruangah a si lo. Amen. Pathian a bia ngaih kan duh ruangah a si. Sihmanhsehlaw a Pathian bia a ngaimi paoh caah cun Pathian nih a bia ningin thil a tuah tawn. Tuchun ni ah Korea ka um tikah bia ka hal hna, mi ka kawm hna i zeidah ka hmuh ti si ahcun hika hin rethei taktak in rian a ṭuan i nu le pa rawl a pemi, nu le pa inn a sakpiakmi, nu le pa a zohkhenhmi, puan lum a pemi tampi nan um tikah hin upatnak kan pek hna. Bawipa nih nan tuahnak cungah thluachuahnak in pe ko hna seh. U le nau hna, zeidah hika hin van in sawm rih kan duh hna ti si ahcun nu le pa cu upat hna ti i Pathian bia a rat tikah hin na pa zei bantuk a si zongah na upat lai, na nu zei bantuk a si zongah na upat dingmi a si. Mirang nih zeitin thlah an ti ti si ahcun the key of blessing tiah an ti. Tawh a si mah hihi. Ka nupi siamte he hin kan i ṭhit um ah kan nu nih hin a theih ko, Bawipa hmai ah ka chimmi a si. Zeidah request ka tuah ti si ahcun siamte pum khat kan si cang lai i one request te kan neih. Zeidah si a ka ti. Ka nu le ka pa hi ka hme tein ka upat hna i atu cu nangmah he pum khat kan si tikah caponak in siseh, lungtlin lonak in siseh, nu le pa cungah upat lonak bia hi kan chim bak lai lo. Nu le pa hi kan upat peng lai timi te hi biakamnak na ka nei ko maw tiah ka ti. Cu ruangah cun siamte zong nih a ka leh bakmi cu mah cucu ka ruah bal bakmi a si lo nain a ṭha kan pek tiah a ka ti. Tuchun ni tiangah kum 40 le ti ka si cang nain ka pa theih loin thil ka tuah bal lo. Ka pa information ka pek, ka pa a si khawh chungin thawng ka thanh i rian ka ṭuan. Kei hi ka hmet tein phundang in khua ka tuak. Nu le pa hi Pathian biak i mi nih an biak lio ah nu le pa hi Pathian an si lo ruangah aa ne chiat an nei bak lai. Tlinlonak an nei lai. Cu an neihmi cu keimah sin zongah hin a um ko lai tiah a ruatmi ka si. Cu ruangah ka pa nih zeidah a chambaunak a si timi hi cazin ṭha tein point khat hnu point khat in ka ṭial. Nan ṭial bal dak maw mino pawl? Ṭial ve u law ka duh. Nan na pa nehsawhnak ding caah si loin na pa na bawmh khawhnak ding caah khan si. Cu point ṭial cu a har dawkaw. Zeicahtiah cun kan pa le cu tlamtling taktak i hmuh khi kan duh cu. Cu ruangah zeidah ka pa chambaunak ti hi point teten ka ṭial. Ka nu hi zeidah a chambau ka ṭial. Ka pa zeidah a ṭhawnnak ka ṭial. Ka nu zeidah a ṭhawnnak ti ka ṭial. An ṭhawn lonak veve kha ka sinah um cu. Hmet tein an ka influence mi ka si cu. An ṭhawn veve nak kha ka sinah um ve cu. An ṭhawn veve nak kha develop ka tuah i an ṭhawn lonak kha bawmh khawh, chanh khawh kai tim. Hawikom ka nei, a caan ah Laimi lak zong ah hin nu le pa he kan i pehtlaihnak hi chambau ngai in a ummi kan um hna. Cucu ka hawikom pakhat hi a pa hi mirum taktak si. A fapa hi a pa nih hin ṭhi ṭha hin a chawn bal rua lo ka ti. An pa fa an um tuning ka zoh hin ka khuaruah har tuk tawn. A pa cunglei in a rak ṭum thluahmah ka hawipa he cun cholei ah kan kal thluahmah. A pa cu a zoh, a pa nih voikhat a zoh ve. Ani chawn bak lo. Lan lak in kan kal ko. Ziah na pa si ṭung ka ti le a lam a kal ka lam ka kal ve za ko lo ma ka ti. A pa nih thing a cek, a fapa nih timi cu a pa kha a hei nehsawh duh tuk khi te si ko lai. Na cak ngai khata a ti. A pa nih hreitlung ai tlak i biatak tein a dawi. Amah thingkung ah kai, ka pa ting hnih phaisa na ka pek lo ahcun ka zuang lai ti. A pa nih zeidah a ti ti si ahcun um ta rih zuang rih hlah ka fa ti. Inn pa ai sawm hna le ra u ka fapa thingkung na zuang lai rak zoh u. Pa te, pa thawng, zuang, zuang hi kan in zoh ko hi. Chungkhar kan i khat lo cio. A caan ahcun pa le fa karlak, nu le fa karlak ah hin theihthiam a har tukmi a um. Hika hin zeidah thawng van in thanh kan duh hna ti si ahcun nupi a vua lengmangmi pa i fa khi nupi vuak timi khi a thinlung ah a um tuk. A nu a pa nih a vuak lengmang lio ah khan a thin a hang tuk nain pa a si ve tikah nupi a vuaknak ding lam a tam deuh ti si. Cucu psychologist kal ning si. Nu zong cu ṭhiamṭhiam nan si. Nan zia kha zeitluk in na fa nih a duh lo zongah na zia kha aan zulh deuh ko lai ti kha psychologist a si. Cu ruangah cun zeidah hi thawngṭha bia van ratpi ka duh ti si ahcun nu le pa i aa nechiat kan theih tikah nehsawhnak si loin thawngṭha bia he new version update i tuah i a ṭha deuhmi generation ser kha Pathian nih a kan duhmi si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Tuchun ni ah zeitluk in dah na thinlung ah na pa kongah na lung a fah, na nu kongah na lung a fah ti cu ka thei lo na tein Bible ca nih a kan fialmi cu nu le pa upat bak kha si ti kha a si. Cu dih hnu ah dot hnihnak a kan fialmi cu nangmah lawng na pa lawng na zoh lai lo, na nu lawng na zoh lai lo. Vancung khua ah na pa a um. Cu na pa cu na Pathian a si. Cu na Pathian nih cun na nu le na pa hngak in aan dawt deuh rih ti hi Pathian bia a rami si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Tuchun ni ah kan Bible ca chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun next kha van zoh hmanh u law. Luka 2:51 kan zoh tikah Jesuh Khrih kong kan hmuh. Cucu kan i cawn awk bak si. Zeidah kan hmuh ti si ahcun cuticun Jesuh cu Nazareth khua khan a kir i a ti. A nu le a pa kha upat bu tein a va nung. Jesuh cu aho? Lei le van a sertu a si. A lian ngan tukmi pa a si. A lenh ngannak kha a nu le pa sinah a ratpi lo. A nu le a pa sinah nawl ngai tein a um. Cucu Bible ca nih a kan hmuhsakmi a si. Vailamtah tungah khan chiah a si i Johan 19 zeidah kan hmuh? Zultu kha auh i na nu kha ṭha tein zoh u. Zultu kha a chimh hna i na nu ṭha tein zoh u. A nu kha a chimhmi cu na fale kha ruat ve hna. Jesuh Khrih nih hin zeidah a langhter ti si ahcun amah cu zei bantuk minung hmanh va siseh, a nu cu a nu, a pa cu a pa, upatnak pek ding cu amah rian ti kha ai theihmi si. Kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Na nu le na pa upat kho bak loin Pathian ka upat lai ti si ahcun step nai palh. Pathian nih a duhmi cu na nu le na pa kha an tlin lo bu, an tlak lo bu, na lung an fahter bu ah na dawt lai, na upat lai. Cuti na tuah khawh si ahcun Pathian he kan i hawikomhnak hi a dik lai ti kha a duhmi a si. U le nau hna, Pathian nih zeidah ai timh? Fale nih nu le pa hi an tlin zong tlin lo zong i an upat a si si ahcun Khrihfa innchungkhar hi a dam lai, a ṭha lai, a ṭhawng lai, cu nih Khrihfabu a ṭhawnter lai, cu nih Pathian ram a kauhter lai ti hi ai timhmi a si. Mah cucu Pathian bia a kal ning a si. Kan Pathian hi zei si dah a duh? Mah hi biahalnak van in hal ṭhan hna kan duhmi a si. Kan Pathian hi a mak tukmi le kai lawmh tukmi cu Pa tiah auh a duhmi si. Kan Pathian a min thangthat um ko seh. Kan Pathian hi a ṭhawngmi pa tiah nangmah sinah langh a duhmi a si lo. Kan Pathian hi thil ti khomi pa tiah na sinah ai langh duhmi si lo. Kan Pathian ai dan tuknak cu pa na pa ka si, nangmah i na pa ka si ti hi a duhmi Pathian a si. U le nau hna, kan Pathian nih zeidah a ti? Minung nan pa le hmanh nih chang pek an in theih hna a si ahcun, nga pek an in theih hna a si ahcun, vancung khua i ummi nan pa le bang nih cun kaan pek duh chinchin hna ti kan Pathian min thangṭhat um ko seh. U le nau hna, tuchun ni Father's Day ah hin hringtu pa le lawng ah hin a tang lai ti ka phang ngai. Pathian nih a kan duhpiakmi cu hringtu pa lei in khi a cung deuh i ummi vancung khua i ummi kan pa hi a kan dawtu a si. Kan pa hi a kan chanhtu a si. Kan pa hi tuchun ni ah a nungmi kan pa a si ti hi theihter a kan duhmi a si. Hi ka hin van zoh hmanh u law, Biakam Hlun ah voi 15 Pathian nih na pa ka si, pa ka si ti kha a langhtermi a si. Biakam Thar ah voi za le voi voi 60 le voi nga hi Jesuh bak nih vancung i ummi khi na pa a si, ka pa a si ti kha a kan langhtermi a si. Van zoh hmanh u, Paul nih a ṭialmi Biakam Thar kan zoh a si ahcun voi 200 leng hi zeidah a langhter ti si ahcun vancung i ummi khi kan pa a si ti kha a kan langhter duhmi a si. Tanghra ka kai lio ah kuak ka rak zu i kuak a um ti lo i leng kan chuah khawh lo ruangah Kawl Pathian ca i an chiahmi kan sayaci nih a chiahmi sepin lei a lian taktakmi kha zei ti awk ṭha ka va zuk a hau ko cang ka ti. Sepin lei cu ka va dawp, zatceo tiang ka dawp. A thaizing ah kan to hna i kan sayaci a ra i a kan chimhmi cu kan Pathian ai lawm a ti. Buro phaya an timi kha si le buro phaya ai lawm, kan sianginn ah thluachuah kan hmu lai, cucun kan buro phaya hi kan chungkhar thluachuah kan pek lai a ti. Kan lawmhpi tuk. Zei caah dah timi a van chim i kei cu ka lu ka kun colh. Kuak kan pekmi zatceo tiang bak a zuk a ti. Keimah ka si kai theih. Biaknak dang nih Pathian khi a cung i va cawi awk, biaknak dang Pathian cu kuak hna va pek haumi a si. Biaknak dang Pathian cu ṭih a haumi a si. Na ṭih lo a si ahcun a ngah lo, na ṭih a hau, na thir a hau. Sihmanhsehlaw kannih biakmi Pathian cu kha vialte a sinak a ṭhawnnak kha a dawtnak na theihnak hnga langhter ai timmi a si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Cu Pathian cu zapei benghnak in thangṭhat hna usih voikhat in. U le nau na kan Pathian nih hi Bible in langhter ai timh cemmi hi na pa ka si ti hi daw si cu. Abba na pa. Siamah tingting i a nute pipen thlacam tukmi le bang le cun ai fiang tuk le Pathian hi papa tiah daw auh cu. Kha bak kha ai lunghmuih cemmi si. Pathian nih a duh cemmi cu papa ti i naihniam na pa a sinak na theih dingmi kha a duh cemmi a si. Matthai paruk ah Jesuh nih Pathian a sining introduce a kan tuah. Cu a kan tuahmi lakah pathum te ka chim lai i ka thawngṭha ka van ngolter lai. Zeidah si ti si ahcun cucu pa le popo nih tuni ah kan cawn dingmi a si. A hmasa bik ah vancung khua i ummi kan pa tiah Jesuh nih Pathian kha introduce a kan tuah. Cucu zeidah si ti si cun vancung khua i ummi kan pa cu nawl a ngaimi, thil a ti khomi, a liannganmi a si i nangmah le keimah a kan vengtu a si ti kha a kan hmuhsak duhmi a si. Vancung i ummi na Pathian ziaza cu nai lak ding a si si ahcun pale hna na chungkhar hi protection na pe maw? Na chungkhar hi na zohkhenh maw? Na chungkhar nih hin na sinah an thinlung batnak an chim kho maw? Cucu pa na tling maw timi hi Pa Pathian nih challenge cawnpiak a kan duhmi a si. U le nau hna voi tampi kan nunnak ah hin a caan caan ahcun pa timi hi zeitindah kan um ti si ahcun kanmah lungretheihnak tu hna khi nu le sin i chim fa le sin i chim tam deuhnak an si si ahcun a let lei a si. Khual ka rak si bal i inn pakhat ah ka um bal. Cu inn i ka umnak ahcun very shock ka hmuhmi um. Zeidah si ti cun a pa nih hin remote control ai tlaih le a duhmi TV zoh. A fapa te nih cartoon a duh zongah a ngah lo. A fapa lai nih bawlung Manchester an chui cang la ti zongah a ngah lo. Amah zoh duh bak mi kha zoh si ko. A thaizing ah bazar kai ding a si i fale hna zeidah ei nan duh ti kha um lo. Mizoram ah si ko pa ber ei ngei duh ti kha si ko. Pa ber nih cun zoh zong zoh huha lo khan voksa kha va lei la na mei lawm ti. Zeidah van chim ka duh ti si cun a caan ah cun pa le hna kannih cu protect chungkhar nih an duh ve mi ei ding fale hna nih an duh ve mi ei ding a petu ding khi kan si i protector ṭha na si maw timi kha atu ah van in sawm kan duhmi hna a si. Pa rian taktak kan ṭuan a si ahcun Pathian nih ai timhmi cu Khrihfa innchungkhar in a sunparnak lenh kha a si caah khan zeidah a van kan hmuhsak te cun vancung khua i ummi nan pa cu aan vengtu hna si bantukin vulei pa le hna atu ah nan veng ve hna maw ti kha a si. Nau neih thlor in neih, hmun kip ka kip i thlaici va thlak, kaltak, kan um kho cu mu. Tu thawngṭha bia nih aan sawmmi cu a tlai lo. Na fale kha hlawm ṭhan hna. Na fale kha chawn ṭhan hna. Na fale kha hlam ṭhan hna. Pa i kan rian cu protect si. Cu ruangah cun tu chun ni ah hin nangmah duhmi lawng na ei, nangmah duhmi lawng na din i na chungkhar na philh a si si ahcun patling na si lo. Bible ca nih fak tuk in a kan timi um. Cucu Pathian a thei lomi hngak in a sual deuhmi an si ti si. Cu ruangah tuchun Father's Day ah hin na pa pa sinak kha kan tlinh ve maw ti kha van chim ka duh. Pahnihnak ah zeidah kan hmuh ti si ahcun nichiar kan ei dingmi rawl cu rak kan pe. Vancung khua i ummi kan Pathian cu nichiar te kan ei dingmi rawl a kan petu a si. Pa sinak dirhmun zong hi chungkhar tirawl a petu ding kan si. Tuchun ni ah pa le papoh upatnak pek dih kan si hnu ah challenge kan cawn dingmi pakhat cu mah hi hi si. Na innchungkhar ah tirawl na pe maw? Ti le rawl ti tikah hin ei le din lawng a si lo. Emotion healing, thinlung damnak na pe maw? Ngaih a chia tuk a simi cu US survey ah zeidah a um ti si ahcun US ah khin pa le a simi nih fa le ca i caan an pekmi khi nikhat ah 20 second lawng caan a pemi an um ti si. Fatherless timi hi pa le thi lawng khi si lo cu. Pa le nun ko bu zongah pa le a um ti hmanh theih lo khi dawh fatherless cu si ve ṭhan cu. Cu ruangah cun u le nau hna zeidah van chim ka duh. Na fa kha minute zeizah dah caan na pek? Nikhat ah. Kan hnulei te ah khan kum 13 in 18 karlak ah thawngṭha chimnak special in an nu le an pa nih an ka request tuk ruangah caan ka va hmang Hallelujah Worship Center ah. Cu ah bia ka halmi hna cu Mino pawl i hleng bak loin kan hal hna lai. Zeidah si ti si ahcun na pa nih kan dawt tiah an ti bal maw? Rak um ve law nan lau lai. Mino tete, ngakchia tete an tho le kut an let an hmiau. Ka pa nih I love you kan dawt a ka ti bal lo. A ka ti bal lo ti bak si ko. Ka ngaih a chia tuk. Cu dih ahcun zeidah ka chim rih hna ti si cun na pa nih an hak bal hna maw? Ka pa nih a kan hak bal lo. U le nau hna tuchun ni ah hin zeidah van chim ka duh? Ka fa kan dawt ti cu zeidah a har? Kan nupi kan dawt ti cu zeidah a har? Pakhat pa ka fial le ning zak in a cu bantuk hna cu ti. Amah kha piah taih ah chi a hau deuh mi si. Ning zak a si lo. Ka nupi kan dawt ti cu zeihmanh a har lo. Nu le hna nanmah ca lawng ah hi ka chimmi si lo. Nan nih nih te pa le kan dawt ti nan chim ve bal maw? Inn leng nan chuah lai hna nan i kiss ta bal maw khat hrawng? Nan biang hna van i tawng tau law ṭha cu. Zeicaahdah hi mah hi ka chim ti si ahcun lettuai bak ah tuchun vawlei ah kan hmuhmi a si. Pale nih fale ca nan pek khawhmi hi nikhat ah second 20. Na fale kha interview tuah si selaw na pa nih zeidah a duh bik ti hi chim selaw na fa nih a thinlung in a theih lonak na chim dingmi cu phaisa a duh bik a ti khawh men cu. A rian a duh bik a ti khawh men cu. Kei hna hi nan ka theih bantukin din caan nei loin rian ka ṭuan tikah voikhat cu ka fale nih ka pa cu kanmah hngakin rian biapi ah a chia tiah an ti. Voikhat te ka fanu ka in chuak mi si. Ka lau tuk. Hlan lio si ṭal cu si selaw kan i uar ngai men lai cu. Kei cu rian ka ti cang ahcun ka fa zong ka thei ti lo, ka nupi zong ka thei ti lo ti kha a pa ngaimi ah khin kan ruah men lai cu. Tu chan ahcun khakha pa a si lo, molh a si cang. Molh a si cu molh. Cu ruangah ka fanu sinah zeidah a rannak in ka tuah ti si ahcun nute no is no khakha a si lo. Papa kha atu lio te hi peak hour a si, ka rian a tam lio te a si, tlawmpal ah kai manh lai i khakhan zanriah kan ei hna lai, cucu kan tuah hna lai. U le nau hna, zeidah van chim ka duh ti si ahcun pa le lawng khi si lo chungkhar ah fa le ka hal ve ṭhan hna i na pa kha I love you na ti bal maw ka ti. I love you kan ti bal ve lo an ti. Kan i khat. Pa le kan zual deuh. Fa le zong kha an mawh ve ṭhiamṭhiam. Tuzing Father's Day ah ka pa zeidah ca ka kuat ti si ahcun kum 74 si. Zeidah ka kuat ti si ahcun Happy Father's Day ka pa, I love you. Kan dawt tuk. Mirang kha ai ziak sual la lo ka ti le Lai caan kan dawt tuk ka ti. Ka pa hi Thawnga tiah a ka auh le thawnga kaan dawt tuk ti hi a ka ti ve lem lo. Pheh lo tein a ka dawt tuk ko la nain a chim lem lo. Hlan lio siṭal deuh an si ruangah khan si lai. Kei zong kai ziak lo. Kaan dawt van ti cu ka dawt ko me cu ti khi fawi te ko nain kai ziak lo nain tuzing cu ka kuat bak. Ka pa, I love you. Kaan dawt. Nu le pa upat u timi cu zeidah si ti si ahcun na khiar, na ngaihsak, na dawt, na ruat ti kha si ko. Upatnak na pek ti kha si ko. Cu ruangah cun tuchun ni ah Jesuh Khrih nunzia in pathumnak slide a um ti lo. Pathumnak kan hmuhmi cu mi nih kan cungah sual an tuahmi kan ngaihthiam bantukin Pa timi cu ngaithiamtu a si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Tuchun ni ah pa le vialte hna Father's Day kan hman tikah hi ti sawsawh in a dih ding a si lo. Jesuh Khrih nih a kan kalpi ni dot thumnak tiang kan phak hau. Zeidah si ti cun ka nupi kan dawt ning tluk in ka rak in dawt lo caah sorry. Ka fa ngaihsak ding tluk in ka rak in ngaihsak lo caah sorry. Fatherless timi hi nu le pa neih ko bu i nu le pa aw theih ti lo, pa le aw theih ti lo, pa le kutlum thei ti lo hi ai khat bak mi si. Cu pawl cu an ṭhan tikah zeidah um ti si ahcun stress, emotional equality nei ti lomi tampi nan ṭhang. Cu ruangah cun zeidah hau bik ti si ahcun care timi dawt timi hi biapi i cu ne cu ruangah tu chun ah thawngṭha bia ngaimi papoh Jesuh nih ngaihthiamnak kong a tang i a dot thumnak a chim bantuk khan na nu le na pa kha kan dawt a ti bal lomi nan um a si ahcun i ngaichih u. Na nu le na pa kha na hmurka fak deuh in na chimh sualmi hna a rak um sual a si ahcun i ngaichih bak usih. Kan thinlung ah lungawi lo tawk tampi um ko lai. Tette pakhat ka khang hman lai. Khoika hmanh ah ka chim bal lomi Japan bak ah hin sai ka on mu. Eh, Japan ka ti Korea bak ah hin sai ka on mu. Zeidah si ti cun ka pa hi keimah ka kum ka lungfim ka pianthar thok in tuchun ni tiangah voikhat man a lung ka fahter bal lo. A rian ka tuan, kai zuam, amah nih a duh lomi tiang zong in rian ka tuan. Sihmanhsehlaw voikhat cu zeidah si ti si ahcun bank cauk amah le keimah min te i a um zungzalmi kha nupi thar a van neih le cangka in kha a ngeih nan van ngeih duh tuk cang hi mu. Rian a herh tuk ruangah khin si ko lai cu kei kha khual ka tlawn tuk ruangah si lai. Ka min kha remove i a darling ve lo ka nu thar he cun min khat ah bank cauk khan thlen. Ka zoh i ka lau tuk zeicaah kum hizat voi khat zong a hmai a chiatter lomi keimah a ka pheu ti phun ah khin kai ruat. Kei cu thinlung i ummi kha ti chiah hmangmi ka si lo i upatnak tein ka va kai. Ka pa ka ti. Kan upat tuk upatnak bu tein ka rak kai. Zei sualnak dah ka tuah i nangmah le keimah nih organization cheukhat kan tuahmi kan min pahnih te um ṭi lengmang komi cu na ka pheu zeidah bau zeidah hau ti kha ka chimh. Cu tikah amah zong cu a lau tuk ve. A ka timi cu ka fapa a si lo. A ruang a um. A ruang a ka chimh. Kha a ruang kha ka pom khawh bakmi a si. Cu ruangah zeidah ka chim zeidah chim ka duh ti si ahcun a caan ahcun na pa le na nu le nih khin na thinlung duh lo ning piin thil a kalmi um ko lai. Cu nih cun na ka kha biafak deuh van chim na duh caan um lai. Tuni thawngṭha bia nih aan chimmi cu si lo, upat ko. Zeicaah Pathian nih nawl a kan pekmi a si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Na upat lai, a herh ning le a ṭha na ti ning cu na tuah ṭhiamṭhiam ko la nain zeitik hmanh ah hmurka chia na pek lo nak hnga kha hika ah thawngṭha bia nih aan sawm duhmi a si. U le nau hna, tuchun ni i ka chim khawhmi thawngṭha bia nih hin nu le pa upatnak cu thluachuah tawh a sinak le zeitluk i ngakṭah na si zongah vancung ah pa na nei cu na pa cu aan daw zungzaltu na pa vulei nu le pa zan an ih caan zongah a it loin aan vengtu pa Pathian na nei. Cu Pathian cu nangmah le keimah i ka pa ti auh kha a duh cemmi le a hngak cemmi a si ti kha nan sinah van chim ka duhmi a si. Hna a neimi nih thei u selaw, mit a neimi nih kan hmuh khawh nakhnga kan zate pi cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Kai lawm.